Sosiedade sivíl konkorda, membru governu sira tenke redús hala'o viajen ba estranjeiru, tanba Timor-Leste iha ona ninia embaixadór ou embaixadora iha nasaun sira iha liur. Peskizadór Asian Justice and Rights, AJAR, Inocêncio de Jesus Xavier, iha salaun CNE Caicoli, Dili, sesta-feira, loron 8 fulan Novembru tinan ne'e, nia hato'o asuntu ne'e liga ho rekomendasaun husi membru Parlamentu Nasionál ne'ebé husu ba Primeiru-Ministru ho nia membru sira atu halo redusaun ba viajen estranjeiru, nune'e bele halo poupansa ba osan Estadu nian. Ministru ka ministra sira la presiza ona ba rai-liur beibeik, tanba Timor-Leste iha ninia embaixadór ho embaixadora sira iha nasaun sira hodi halo servisu diplomasia nian. Di'ak liu, ministru ou ministra sira fokus ba iha asuntu sira rai-laran, ajuda Primeiru-Ministru nia servisu hodi halo dezenvolvimentu nasaun nian, la'ós hatene gasta osan ba rai-liur de'it, depois fila mai rezultadu mamuk. Klaru katak ita la presiza atu ministru sai barak. Ita iha tiha ona konsuladu, ita iha adidu, ita iha embaixadór sira liur halo servisu. Di'ak liu ministru sira foku iha rai-laran, hodi ajuda governu, ajuda Primeiru-Ministru, tanba ministru sira ne'e ajudante ba Primeiru-Ministru. Atu ajuda ezekuta hanesan vizaun Primeiru-Ministru, vizaun Estadu nian. Se sira sai hela de'it, tanba buat balu ne'ebé kabe ba responsabilidade kompeténsia ministru nian. Ne'ebé ministru sira labele sai hela de'it, sai hela de'it, de'it ba estudus komparativus, estudus komparativus, enfin, rezultadu ba estudus komparativus. Ita gasta osan barak, ita ko'alia kona-ba teoria ekilíbriu. Ita halo buat ruma, tenke iha buat ida teoria ekilíbriu halo simplifika efetividade no efisiénsia. Ita sai barak nia impaktu mós tenke di'ak barak ba ita-nia rai. Se ita sai barak, mas impaktu uitoan, ne'e dezekilíbriu. Ne'e la efetivu, la efisiénsia. Estudus komparativus sira barak halo tiha ona. Tempu ba sira, sira lee para interpreta hodi introdús. Labele estudu hela de'it sein interpreta, sein introdús, moris para estudu sein de'it, para vizita sein de'it. Sira bahkan sai ba kelas de VIP ne'e. Hatene ona hanesan hira. Depois, sira-nia osan viajen hira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.